So atong mga verse karon is mga Salmo 4:1 hangtod 8. Sige kaingon ani pagampo panahon sa gabi. Tubaga ako o Diyos nga manlalaban ko, inig sangpit ko kanimo. Sa akong kalisdanan mitabang ka kanako. Kaluya ko karon og lungga ing tawo ng akong pagampo. O katawhan hangtod kanusa ang pagbiay-biay niya kanako. Hangtod kanusa ang pagmahalin niyo sa mga pulo nga way bili ug pagsunod sa bakak. Timan ibaya ninyo nga gipili sa Ginoo ang matarong aron maiya ug mamati siya sa akong pagsangpit kaniya. Pangurog kamo sa kahadlok ug ayaw na pagpakasala. Pamalandong kini samtang mag-inusara kamo sa inyong mga lawak. Ihalad sa Ginoo ang hustong halad ug salig kamo kaniya. Daghan ang nagampo, madawat nata namo ang dugang mga panalangin o Ginoo. Kaluyin taon kami. Ang kalipay nga gihatag mo kanako labaw pa kaysa ilang kalipay. Tungod sa daghan nilang mga pagkaon o ilimnon. Mohigda ug matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. Amen.